Сэ Марушкӏэ сащыщщ, Адэнэ къалэм, Туфанбейлы епха зы къуажэм, Щӏиджыкъуейкӏэ йоджэхэ, адыгэбзэкӏэ Каяпынар. Абы сыкъыщалъхуащ. Кайсэри сыщолажьэр, сыегъэджакӏуэщ. Инджылызыбзэ изогъаджэ, адыгэбзэкӏэ курс щыӏэ хъумэ изогъаджэ. Курс, курсхэр хасэм епхауэ екӏуэкӏмэ, Кайсэри хасэм, Кайсэри Кавказ хасэм епхауэ курс щыӏэмэ, абы щызогъаджэ. Пэмыщӏ адыгэбзэкӏэ сотхэ, усэ, тхыгъэ. Си ӏэм къызэрихьым хуэдиз сотхэ, согуашэ интернетым. Адыгэбзэр сэ унагъуэм щызэзгъэщӏащ. Адыгэбзэ еджэныр, тхэныр сэр-сэрурэ зэзгъэщӏащ, сэр-сэрурэ сытхыу щӏэздзащ. Аращ. Адыгэбзэм теухуауэ адыгэбзэ тхылъи къыдэзгъэкӏащ. Пэмыщӏ адыгэбзэм теухуауэ адыгэбзэкӏэ цӏыкӏухэр, инхэр зэреджэн материал сыти согъэхьэзырыр. Ар ахэр интернет сайтхэми щызоугуэшыр, цӏыхухэм я пащхьэми изолъхьэр. Апхуэдэурэ солэжьыр адыгэбзэм. Усэ тхылъым и цӏэр Хэхэс адыгэгум щызэщӏэхъэхэр жоуэ аращ тхылъым и цӏэр. Пандемиер хуемыжьэ ипэкӏэ, щӏимыдзэ ипэкӏэ, мазитӏ сыт ипэкӏэ къыдэкӏащ, традзащ. Хэкум сытми нэсащ, ауэ пандеми нэужьым тӏэкӏу зэпыуауэ апхуэдэу щытщ тхылъ цӏыхухэм. Куэдым яӏэрыхьащ, куэдым яӏэрыхьакъым, апхуэдэу зытетыр аращ. Иныкъуэр усэу, иныкъуэр тхыгъэу, адыгэ ӏуэхум епхауэ тхыгъэ куэд итщ, адыгэ ӏуэхум ди еплъыкӏэр хэхэсу, ди гум щыхъэхэр, сытхэр игъэлъагъуэу зы тхылъщ, ахэр щыстхауэ, истхауэ. Зы гупым курс ясту пандемиер къыкъуэкӏащ, адыгэбзэр зикӏи ящӏэтэкъым. Псэлъэфхэтэкъым. Тӏанэ делэжьурэ, едгъаджэурэ, дыздеджэурэ зрагъащӏэу щӏадзащ, зрагъэщӏэфыр, тыншу зрагъэщӏэфыр. Макъхэр зэрызэхэлъыкӏэр ягурыбгъэӏуа иужь, а хьэрф сытхэр зытехуэкъым, гугъущ. Сыт жаӏэр, ауэ абы гугъу ехьауэ слъэгъуакъым сэ, тыншу зрагъащӏэр, зикӏ зымыщӏэр. Зрагъащӏэр. Хьэрфхэр кириллицэ, кирилл, тыркубзэкӏэ жытӏэмэ кириллкӏэ язгъэцӏыхуащ. Макъхэр щезгъэцӏыхукӏэ латинкӏэ макъ зыгуэхьэхэр, сытхэр, ахэри язгъэлъэгъуащ. Макъхэр зрагъэщӏа иужь А латиным сыкӏэрыкӏыжри, кириллицэуэ езгъэкӏуэкӏыу, тыншу езгъэкӏуэкӏыу тхуежьащ. Кириллицэм нэхъ къегъэлъагъуэр, латиныр нэхъ зэхозэрыхьыр. Макъхэр кириллицэм нэхъыфӏу къегъэлъагъуэр. Ауэ Интернет сытым щызетхьэну, дуней псом щызетхьэну зы фонетик алфавити къыкъуэхын хуейщ латину, фонетикыу. А кириллицэр ныджырей зэрыкъэралыбзэу апхуэдэу иритхэху, апхуэдэу екӏуэкӏын хуейщ, ар зэмхъуэкӏыу. Ауэ фонетикыу латину зы алфавити диӏэн хуейщ. Тхылъиплӏ къыдэзгъэкӏащ, зыр адыгэбзэщ, адрей щыр тыркубзэщ. Ипэ дыдэу къыдэзгъэкӏа тыркубзэ тхылъыр. Ари къызыхэкӏар адыгэ адыгэбзэ псалъэхэм сэ си гум къыжраӏа, си тхьэкӏумэм къиӏущэща гупсысэхэр тыркубзэ сыщӏри. цӏыхухэм я пащхьэ ислъхьауэ аращ ипэ дыдэ къыдэзгъэкӏар. Адрей тхылъищыр зэгъусэу къыдэзгъэкӏащ псори, зэгъусэу. Адыгэбзэр адыгэу. Пэмыщӏ тыркубзэ псом яхуэгъэзауэ, тыркухэм яхуэгъэзауэ зы усэ тхылъи къыдэзгъэкӏащ тыркубзэу. Пэмыщӏ тыркубзэкӏэ адыгэ ӏуэхум и гугъу ищӏу зы тхылъ къыдэзгъэкӏащ. Bir Çerkes Yüreğinde Yankılar жыхуиӏэу адыгэ ӏуэхум тепсэлъыхьу, адыгагъэм, хэхэсым тепсэлъыхьу. Еджахэм къагурыӏуащ си еджакӏуэхэм нэс а тхылъым щыщ зыӏэрагъэхьащ еджахэр. Пэмыщӏ а ипэ дыдэ стха тыркубзэ тхылъыр псоми цӏыху псом яхуэгъэзат. Адыгэ еплъыкӏэ, адыгэ дуней еплъыкӏэ, адыгэ философие жыдоӏэ. Ар хэту. Гъащӏэ къытпыщӏыхьэр адыгэуэ таурэ къэтпсэурэ ахэм къыхэсхахэр гупсысэу абы изгъэувахэщ. Еджахэм ягу ирихьауэ жаӏэр, хамэхэра зи гугъу сщӏыр. Зы бзэ адыгэбзэ гуп жоуэ зы гуп духуащ. Щӏэдухуар сыт? Хасэ тхьэмадэхэр зэхъуэкӏыхукӏэ гуп ухуауэ хъуари зэтокъутэр, щӏэрыщӏэу щӏадзэжыр. Щӏэрыщӏэу щыщӏадзэжкӏи ӏуэхур ипэ дыдэм къыщрагъэжьэжыр. Абы дэ зэман дегъэгъэкӏуэдыр. Зэман дымыгъэкӏуэду ӏуэху къедгъэжьар. Хэти кърекӏуэ, абы ирагъэкӏуэкӏыфын щхьэс мы гупыр щӏэдухуар. Аращ щӏэдухуар. Лӏо ди гугъэхэр адыгэбзэ курс сыт егъэкӏуэкӏын, материал сыт зэгъэпэщын. Адыгэбзэкӏэ сыткӏэ лъэпкъ ӏуэхум и гугъу зыщӏ тхыгъэхэр. Ди сайтым игъувэн, къэкӏуэну зэманым тхылъу къыдэгъэкӏын сыт гугъэ куэди диӏэщ. Мы гупыр дымыухуэ ипи а КАФФЕД-кӏэ дызэджэ хасэм и зэгуэтыныгъэм. Абы и бзэ гупыр мыбы щыдухуауэ щытащ. Апщыгъуэми Къайсэр хасэу Илхан Айдемыр жоуэ бзэм елэжьу. Зы нэхъыжь диӏэщ, абы и тхылъыр къатщтэ, делэжьри, макъ сыти щӏэдгъувэжри интерактиву, материалу Кайсери хасэм щызэдгъэпэщащ. Кайсери потенциалышхуэ щыӏэщ адыгэм. Куэд ящӏэфынущ. План уиӏэмэ, еплъыкӏэ уиӏэмэ, екӏуэкӏынущ. Бзэр ебгъэщӏэн щхьэ, бзэр щебгъэщӏэну щӏыпӏэхэм ухуэныкъуэщ. Къэралыгъуэр къыбдэӏэпыкъун хуейщ. Къэралыгъуэм а бзэр щебгъэджыфыну щӏыпӏэхэр хухихын хуейщ. Тырку къэралыгъуэра зи гугъу сщӏыр. Ныджы Кайсэри уеплъмэ, хьэблэ-хьэблэу жыжьэуэ зэпэщысхэщ. Мо къэралыгъуэр къадэӏэпыкъуу бзэр езыгъэщӏэ курс сыт къызэӏуихмэ, ди ӏуэхур нэхъ тынш хъунущ. Къыщӏызэӏумыхын сэбэпи щыӏэкъым. Дэ дызыхуейр нахуэу къэрал лэжьакӏуэхэм я пащхьэ щитлъхьам нэхъыбэу и нэхъыбэм дэ къыддоӏэпыкъухэр. Дэ ди ӏуэхур дызыхуейр нахуэу утыку къитлъхьэхукӏэ ди ӏуэхур зекӏуэнущ. Дэ дызыхуейр дэ дцӏыхужын хуейщ. Дэ тцӏыхужа иужь Мыращ дызыхуейр жоуэ цӏыхум я пащхьэ нэхъ хуиту дохьэфыр. Апщыгъуэм ди ӏуэхур нэхъ зэфӏокӏыр, нэхъ зэфӏыдохыфыр ди ӏуэхур. Бзэри адыгэри къызэщӏэгъэтэджыжын щхьэ ипэ адыгэм зэрыадыгэр гурыгъэӏуэжын хуейщ. Игъэкӏуэдар. Игъэкӏуэдам и пщӏэр Адыгэм и гум и пащхьэм илъхьэжын хуейщ.